Fel rhan o wyl hamgen y Steddfod eleni, mae'r Steddfod wedi trefnu Ymryson, a dyma fydd y 19 tro i fi drio cadw trefn ar y beirdd yn y babell len yn yr Ymryson. Babell len rithiol y fydd eleni, ond gobeithio bydd yr un hwyl yno. Mae yna gymeriadau wedi cymryd rhan yn yr Ymryson ar hyd y blynyddoedd. Un o'r cymeriadau mwyaf ydy Machraeth, a da ni yn cofio yn galonog iawn ato fo yn Sir Fôn. Ond mae yna rei o'r cymeriadau yn anffodus wedi yn gadael ni. Mae rhywun yn cofio am Dafydd Wyn, Maldwyn. Rhywun yn cofio hefyd am Dair Is Dafis, Ceredigion, Meuryn, Ceredigion, a Iwan Llwyd. Iwan Llwyd wedi bod mewn mwy nag un tîm dros y blynyddoedd, Gweddill Cymru yn arbennig. Da ni'n cofio amdanyn nhw ac am rei eraill hefyd sydd wedi yn gadael ni. Ond ôl yn 2003, o'n i yn feuryn ifanc nerfus tu hwnt a'r dasg gyntaf o'n i wedi gosod oedd hyn a mwy yw'm mhroblem i. Ac os o'n i'n meddwl bod y beirdd yn mynd i fod yn garedig, o'n i'n anghywir. Beirniad ffôl yn tafolu, hyn a mwy yw'm mhroblem i, ges I gyn Meuryn. Hedd Bleddyn, Lloyd Owen, Blair Wyt Lenny, hyn a mwy yw'm mhroblem i, a wedyn Gweirydd Gwyndaf, Caf Gam, gan Feuryn Giami, hyn a mwy yw'm mhroblem i. Fel y gallwch chi ddychmygu, os o'n i'n teimlo'n nerfus cynt ar ôl yr onslot na gyn y 3 bardd yna, o'n i ddim yn teimlo fawr gwell. Ond oedd Tom Morris, dydd Mercher, i ysgafnhau pethau. Gwelais Ifor un bore oedd y llinell osodedig. A fel mae pawb yn rhyw awgrymu, mae yna ambell I berson yn y Steddfod sydd ddim mor ddiddorol a'i gilydd, ddudwn ni. I'r cyfeiriad yna mae Tom Morris wedi mynd. Gwelais Ifor un bore, mi soniodd am swyn carafanau, hael poeth a hwyl y pethau. Bor ydy Ifor, ynde. A wedyn, symud mlaen, mae'n hen bryd. Ni'n cyfeirio gyna at Dafydd Wyn, a oedd Eirwen druan ohoni yn gorfod gwrando ar sawl englyn gyn Dafydd Wyn yn sôn amdani hi. Mae'n hen bryd I minnau briodi arall. Mae Eirwen yn oeri, rhyw foden rhy hen yw hi. Roedd unau'n gryf a heini. A wana fo, oedd Dafydd Wyn yn perfformio yr englyn yn ei ffordd ddihafal I hun. O'n I sôn gyna am Dair Is Dafis, a doeddech chi byth yn siŵr pan oedd Dair Is Dafis yn dod at y meic, a oedd gyna fo rhywbeth difri neu oedd gyna fo rhywbeth digri. Llinell osodedig oedd, ateb y llinell, os wyt am fy ngoglais I. A Dair Is yn dod at y meic, rhaid aros iddi nosi os wyt am fy ngoglais I. A na fo goglais y gynulleidfa nath o hefyd. A wedyn yn 2005, fi wedi cyfeirio yn barod at Iwan Llwyd. Ydw'n wir, mi rydwy'n well, oedd y llinell o'n I wedi roi. Iwan Llwyd ac oedd Iwan Llwyd yr adag honno ymhell yn ei 100 oed. A dylai fo fod yn berson parchus. Dyma gython ni, ydw'n wir, mi rydwy'n well, ers pibo yn rws pabell. Ac oedd o'n hyfryd clywed Iwan yn chwerthin ar y cwpled yna ar y llwyfan. Gython ni englyn ardderchog yn 2005. Mainc oedd y testun a thîm y deheubarth. Ddudodd fel hyn, ar garreg 10 uwch ben y dŵr. Yno, fe gwestiynaf grefftwr y sedd, am na dwyf yn siŵr, a yw'n saer neu'n gonsiriwr.
A pan mae rhywun yn edrych ar sedd, reit iawn, mae yna saer wedi gwneud y sedd, ond hefyd o'r sedd, mae beth ydych chi'n gallu weld yn mynd â ni i fyd consirio. Myrddin ap Dafydd, mae henaint yn fy mhoeni yn 2006. Oedd y llinell o'n i wedi rhoi ar gyfer englyn. Chwarae teg, a tho ati yn wreiddiol tu hwnt. Mae henaint yn fy mhoeni, nid cerig, ond cariad yw'r meini. Mi yn y môr yw'r man i mi, mae henaint yn fy mhoeni. Dwi ddim wedi cofnodi'r marciau dwi wedi rhoi i ddim un o'r gweithiau, ond dwi'n meddwl bod o wedi cael 10. Os na chafodd o 10, mi gafodd o gam yn sicr. Emyr oernant, be mae rhywun yn gofio am emyr oernant o ran i edrychiad o ydy y sbectol yma oedd gynna fo ar ei dalcen yn fan hyn. Unwaith roedd sbectol gen i, un neis iawn, ond collais i. A dwi ddim yn cofio rwan a oedd o wedi tynnu sbectol i ffwrdd, neu oedd o sbectol dal ar ei dalcen o. Maldwyn. Chi englyn hyfryd, yn nefoedd fy mrodd y fi, rwy'n cael bod, rwy'n cael byw dros 80, a gwirion i'm gwirioni, mae hyn yn ddigon i mi. Dwi'n yn siŵr, achos mae englyn cywaith oedd o, dwi ddim yn siŵr ai englyn Dafydd Wyn oedd o, ond yn sicr mae sŵn Dafydd Wyn yn yr englyn yna. 2007, Flint. Mae Dafydd John Pritchard yn fan hyn yn broffwyd. Meddyliwch chi am yr englyn yma. Yn Steddfod y Dyfodol oedd y llinell o'n i wedi rhoi. A mae'r englyn yma, pan darllenis i'r englyn yma yn ddiweddar iawn, wel, na fo, mae o wedi gweld i ymhen 2 blynedd ar 10. Yn Steddfod y Dyfodol, bydd awdlain ddigidol, y gwir yw gwerth bygyr ôl i'r iaith, fydd maes sy'n rhithiol. Na fo, rai fi atgoffa Dafydd Pritchard o'r englyn yna, lle bod o'n i gofio fo. Ond nôl at Faldwyn, melysion da neu fferins, ond mae gennyn nhw i iaith eu hunain, a maen nhw wedi defnyddio mwy nag un gair am fferins. Mwyach ni welir dimeiau, na byd nicas bôl rhendyddiau. Heddiw fe droes yr oes iau, ei fferins yn gyffuriau, a mae yna rei llinella fel yna, ei fferins yn gyffuriau. Unwaith gyda clywed nhw, wel, byddwch chi yn eu cofio nhw am amser hir wedyn. 2007, unwaith eto Dair Stafell. O'n i'n sôn ynglyn â y cymysgedd mawr dwyster a'r digri. Mae wedi mynd i'r cyfeiriad yna. Ateb llinell, mae hyn mor bwysig i mi. Deigryn, rôl englyn digri. Mae hyn mor bwysig i mi. A yn yr un flwyddyn, cwpled yn cynnwys enw unrhyw fath o gar. A Mary George, a Meuryn Caradog ag Emyr Oernant oedd y 3. Mary George, dad wisgo mewn Ford Escort wnes i, mae'n cymryd bob siort. Rwy'n ddyn blin a mae'n mini heb exhaust fel fos da fi, a Meuryn Caradog. Ond hwn nath i'r gynulleidfa chwerthin fwyaf dwi'n meddwl. Gan y ffarmwr Emyr Oernant, rhy araf yw Ferrari i roi her i'n rhacdori. Ac yn yr union yr un ornest, fe ddoth un o'r englynion gorau yn y marn i, yn yr Ymryson yn y cyfnod dwytha yma. Weithiau, pan ydych chi'n gosod llinell, ydych chi yn meddwl bod chi'n mynd i osod rhyw englyn digri iddyn nhw. Unwaith yn pabell ni oedd y llinell o'n i wedi osod. Ond oedd i 90 mlynedd y flwyddyn honno ers i Hedd Wyn gael ei ladd. Ac i'r cyfeiriad yna ath Emyr Lewis, teilyngdod a neb yn codi wedyn.
a'r gadair yn Drwy o waed a mwg bwledi unwaith yn ein pabell ni. A 2008 Steddfod Caerdydd, a dyma chi Caron Owen ar ôl y gyntaf bob tro. Mae ail lein yn fy mlino. Na fo, deud y cyfan am gwpled. A weithiau mae y beirdd yn mynd ati i wella y llinell wreiddiol, neu yn sicr o fewn cyd-destun yr englyn. A mae chi Emyr Davies, Caerfyrddin, englyn amdano ni'r Cymru. Awn i ymladd yn raddol, yn arfog heb darfyn ormodol, a chwyldroi ond heb droi'r drol, a'i hyn a'n gwna'n wahanol. Ac yn yr un flwyddyn, oedd na gwpled yn cynnwys enw Unrhyw Ddiod, a unwaith eto, dau Rhys Davies, a yr amseriad perffaith yma oedd gynno fo. Y dracht i blesio dau Rhys yw hanner cret o Guinness, ac yn y 3 dot na rhwng yr hanner a'r cret, fanna yn sicr oedd y doniolwch. A'r englyn cywaith Tryweryn. Mae yna rei yn cystwyo'r beirdd am fynd i'r un cyfeiriad o hyd, a mae Caerfyrddin yn cyfeirio at hynny. Gwaen i'n haf pan ganwn o hyd i'r llyn, eiriau llanw'n ddiwyd, ond gwaen trawiadau i gyd, un haf pan beidiwn hefyd. Ie, a maen nhw dal i drafod yr un pethau, a da ydy hynny, bod na bethau newydd hefyd yn dod i'r fei. 2009, Steddfod Meuryn, Nia Powell. O Awst i Awst, 2007, oedd y llinell o'n i wedi ei gosod. O Awst i Awst, 2007, yn hwylio drwy heli anobaith, a gweld siom lawer gwaith, Meuryn y môr uniaeth. Na fo, nath hwnna daro 10. A Ymryson oedd yr englyn cywaith. A tîm Caernarfon yn llwyddo i lunio englyn cwbl syml, ond englyn yn bwrw rhywun yn ei galon. Ymryson yn lle'r geiniog gefnogol, y cerdyn, y cardod swyddogol, a'r llythyr sori llethol, a gawn ni ein hogyn nôl. Tlws yr ysgol uwchradd. Mae tlws yr ysgol uwchradd yn cael ei roi bob blwyddyn, ac oedd Barddas wedi comisiynu tlws hardd iawn, ac fel cadeirydd Barddas y flwyddyn honno, swydd dau Rhys Davies oedd cyflwyno'r tlws, a mi nath, ond rwsut, a dwi dal ddim yn gwybod sut, mi ddoth y tlws yn ddarna yn ei ddwylo fo, a disgyn ar hyd y llwyfan. A, wel, Myrddin yn gweld ei gyfle ac yn deud yn wych, pasiwch y tlws yn un pisyn, un brau i'w obrwyo rhywun, peidiau'r ymddiried wedyn ymhawen dau, mwyn dyn. A dwi'n meddwl Meuryn oedd wedi mwynhau'r englyn a fwyaf o dau Rhys Davies ei hun. 2010, blaenau Gwent a blaenau'r Cymoedd. Ateb y llinell, amheus heb os yw maes bi. Caron Owen, aeth Jim Parknes di westi. Amheus heb os yw maes bi. A Mary George, drian ohoni, yn teimlo bod hi wedi mynd yn hun, a minnau'n hen eleni, amheus heb os yw maes bi. Ond yr ifanca ohonyn nhw, Guto Dafydd, wedi mynd i gyfeiriad gwahanol. Amheus heb os yw maes bi, di enaid, ond myn diani. Yna chi beth o afiaeth yr ifanc
yn fanna. A Wrecsam 2011. Mae pod wastad yn mynd â ni i gyfeiriadau gwahanol i'r arferol. I mi mae'r byd mwy ar ben, a dyma ddudodd pod anwadal i'w ngwialen. I mi mae'r byd mwy ar ben, a doch chi'n yn gwybod i ba gyfeiriad, allan fod wedi mynd i gyfeiriad i wialen bysgota, neu unrhyw wialen fedw, yna fo, nawn ni ddim gofyn iddo fo. A mae yna gyfeiriad at pod yn fan hyn ar yr un diwrnod gan Karen fe fyddai yn rhyfeddod o fy llinell osodedig. Yr hen gau heb yr un gawod, dim ciws, dim cam gan feirynod, pwy a wyr, cadair i pod, fe fyddai yn rhyfeddod. Wel, mae'n bosib y bydd hynny'n digwydd ryw ddydd, pwy a wyr. Bob cam i Wrecsam yr af neu i Wrecsam yr es. Dyna'r llinell osodedig ar y dydd Mercher. Hedd bleddyn, bob cam i Wrecsam yr es. Yn y diwedd Gadawes, na chi symlrwydd y fanna. Ond wedyn Emyr o'r nant yn sobreiddio ni. Oedd o newydd golli wraig, bob cam i Wrecsam yr af eto. Pedoi hi ataf. A na chi Emyr yn gallu mynd, fel o'n i sôn gyna, i'r dwys a'r digri, yr un mor hawdd. A wedyn i orffen y rhan yma, gawn ni fwy y tro nesaf. Rhestr oedd testun yr englyn cywaith. A llun a geifionydd wedi mynd, nes i sôn am dipyn o feirdd sydd wedi'n gadael ni ar y cychwyn. Ac i'r cyfeiriad yna, mae nhw wedi mynd. Amlhau mae henwau hi yn dawel, a'r hen do sydd arni yn dŵad ar distewi, yn nes at ein henwau ni. Na fo, wel dwi'n sicr wedi mwynhau edrych drwy yr hen gerddi unwaith eto, a yn edrych ymlaen i edrych drwy fwy ohonyn nhw erbyn y tro nesaf.